U Mostaru se dogodila tragedija koja je potresla cijeli region. Život Aldine Jahić, mlade žene iz Kalesije, brutalno je ugašen rukom čovjeka koji joj je nekada bio blizak, bivšeg partnera Anisa Kalajđića. Prema riječima tužiteljice Vesne Pranjić, Aldina je i ranije dobijala prijetnje, ali ih, iz razloga koje samo ona zna, nije prijavljivala. Možda je vjerovala da će sve stati. Možda je željela mir. Možda je mislila da prijetnje neće postati stvarnost. Ali večeras se desilo najgore. Femicid koji nosi pečat brutalnosti i bespovratnog gubitka tragedija je počela u trenutku kada je Aldina krenula na fitness, naizgled običan odlazak, običan pokušaj da se posveti sebi, da živi normalan život. Umjesto toga, na putu ka teretani čekao ju je čovjek čije su prijetnje postale smrtonosne. Napao ju je fizički, a zatim potegao pištolj. Aldina je učinila ono što bi svaka osoba uradila u trenutku straha. Pokušala je pobjeći. Potrčala je prema hotelu, tražeći spas, tražeći ljude, tražeći bilo koga ko bi joj pomogao. Ali Anis je bio brži. Sustigao ju je i usmrtio je u prostoru u kojem se nadala sigurnosti i dok je njen život prekinut u nekoliko sekundi, zajednica je ostala u šoku. Policija je brzo reagovala i u roku od nekoliko minuta privela osumnjičenog, ali to ne vraća ono što je izgubljeno. Ministar Mario Marić potvrdio je da je istraga opsežna i da postoje brojni dokazi. Ali nijedan dokaz ne može ublažiti bol porodice, prijatelja, kolega i svih koji večeras tuguju. Aldina Jahić je još jedna u nizu žena koje su pokušavale živjeti uprkos prijetnjama, uprkos strahu, uprkos nasilju koje se sve češće završava smrću. Ova tragedija nije samo vijest, ona je poziv na buđenje, poziv da slušamo žene dok govore da im je teško, poziv da reagujemo dok još ima vremena, poziv da ne čekamo da se prijetnje pretvore u femicid. Neka Aldinina smrt bude posljednje upozorenje. Neka bude trenutak koji će promijeniti način na koji društvo posmatra nasilje nad ženama. Neka nas podsjeti da nijedan vapaj za pomoć nije pretjerivanje. Neka nas nauči da pravovremena reakcija može spasiti život. Aldina Jahić, neka ti je vječni mir, a tvoje ime neka postane snaga u borbi protiv svakog nasilja.